Organizasaun haat realiza programa Hamutuk ba Igualdade, hodi prevene no responde violénsia bazeia ba jéneru iha Timor-Leste, no esforsu kolaborativu ida atu kombate violénsia hasoru feto iha rai-laran. Programa ne'e realiza ho objetivu atu ko'alia kona-ba intervensaun transformativu no prátika sustentabilidade no servisu sira ba haforsa kualidade prevensaun ba violénsia bazeia ba jéneru. Sekretária Estadu Igualdade, Elvina Sousa de Carvalho, afirma, programa ne'e hala'o tanba finansia husi Korean International of Agency, KOICA, ba tinan haat nian, husi tinan 2020 to'o novembru tinan 2024 ne'e. Portantu, entidade sira hotu hamutuk hodi kombate violénsia hasoru feto no labarik feto iha Timor-Leste, tanba luta kombate violénsia bazeia ba jéneru ne'e la'ós de'it atu atinje igualdade jéneru, maibé atu harii futuru jerasaun ne'ebé livre husi kualkér forma no violénsia. Internasionál, KOICA, ne'ebé fó apoiu finanseiru ba programa ida-ne'e iha tinan haat nia laran, husi novembru 2020 to'o novembru 2024. Ita-boot sira-nia kontribuisaun no dedikasaun ba atinje igualdade jéneru iha Timor-Leste, i husi servisu hamutuk ho governu Timor-Leste, hodi prevene no resposta ba violénsia bazeia ba jéneru. Ita hotu-hotu nia esforsu hamutuk kombate violénsia hasoru feto no labarik feto iha Timor-Leste. Ita hotu hatene katak luta atu kombate violénsia hasoru feto no labarik feto la'ós de'it atu atinje igualdade jéneru, maibé atu harii futuru jerasaun foun ne'ebé livre husi kualkér forma de violénsia, ka violénsia bazeia ba jéneru. Ita hotu-hotu tau esforsu hamutuk hodi kombate violénsia hasoru feto no labarik feto iha Timor-Leste. Ita hotu hatene katak luta ba kombate violénsia hasoru feto no labarik feto la'ós de'it atu atinje igualdade jéneru, maibé atu harii futuru jerasaun foun ne'ebé livre husi forma violénsia hasoru feto no labarik feto. Governu dasia nafatin komprometidu atu kombate violénsia bazeia ba jéneru liuhusi Planu Asaun Nasionál ba Violénsia Bazeia ba Jéneru durante tinan 10 nia laran, ne'ebé bolu atensaun ba instituisaun Estadu 39, inklui munisípiu sira, atu hatama iha sira-nia Planu Asaun Nasionál no aloka orsamentu ba prevensaun, resposta ba violénsia bazeia ba jéneru. Liuhusi programa Hamutuk ba Igualdade, servisu ho individuál sira, estudante, manorin-na'in, atlétiku, komunidade em geral, transforma ona hahalok no forma sosiál sira hodi hamutuk prevene violénsia hasoru feto no labarik feto, hadi'a asesu ba servisu esensiál sira hanesan saúde, justisa no servisu sosiál sira, no hametin lejizlasaun no polítika sira ba prevene violénsia hasoru feto no labarik feto. Enkuantu Program Manager Together for Equality, UN Women Timor-Leste, Nuntana Tanguinit afirma, hafoin tinan haat nia laran implementa programa ne'e hatudu mudansa ba ema nia pensamentu no mentalidade kona-ba hahalok violénsia bazeia ba jéneru. Anyways, the results had shown that there is decrease of the people that agree that violence is justifiable. For female, it's decreased by 37%, and for male, it's decreased by 23%. And this is comparing to the baseline, which is before the projects begin, and we're using national data, but for the endline, we assessing for participants that are participated in the program area in Baucau, Covalima, Oekusi, and Dili. Yes, the identification of program that the T4E implementing is based on the UN's, the discussion with the government, with multi-stakeholder, with civil society organizations, and also at the time that the program was developed in 2019, is also another sister program that are implementing by the UN that are implementing in three municipalities. So we chosen another different four municipality. So in total, the UN has been working in the seven municipality that had a mix of high rate of prevalence of GBV comparing to those who are not so high. So we can see a comparison and the results in the implementation across. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.